Yiwen d ilemẓi irwel ɣef weltma-s i yuɣalen d tteryel tečča azegzaw d uquran. Lammi d-imlal d yiwet n temɣart tefka-yas-d ayefki d aberkan. Dɣa mi tt-isteqsa acuɣer i d aberkan, terra-yas-d yiwet n tririt issewhamen. Ssin i tbeddel tudert-is i lebda. Tayi mačči d tamacahut kan i usedhu d usedhec, maca deg-s timsirin yesɛan azal d ameqqran i tterbiyya d ujerreb n ddunit. Walit tamacahut-a s lekmal-is, ad tagmem deg-s aɛwin irebḥen. Tamɛayt neɣ tamacahut n Ɛlu yemma. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Uqbel kan ad nebdu, ad d-nesmekti belli tamacahut-agi newwi-tt-id deg udris n Mass Babu Muḥend, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Taẓuri yelhan. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, qqaren-d tella yiwet n tmeṭṭut tesɛa-d yiwen weqcic kan d awḥid. Tefreḥ s-yes, tessaɛezz-it am mummu n tiṭ-is, tsemma-yas Ɛlu yemma. Dɣa tessaram ad ternu tarrawt, ad s-teǧǧ ayetma-s d yessetma-s am nettat am tulawin nniḍen. D acu kan annect-a deg ufus n Rebbi, Rebbi ur s-d-ifki ara. Truja acḥal iseggasen i iɛeddan ulac, armi d ayen truḥ drus ad tayes. Tedɛa imir ɣer Rebbi ad tt-id-irzeq s uqcic, ɣas d taqcict alukan d tteryel, akka i tedɛa. Lḥaṣun iqbel-itt-id Rebbi. Ɛeddan akken kra wussan kan deg mi tedɛa terfed s tadist. Tefreḥ imir, mačči drus. Ɣas akken tɛeṭṭel aṭas, baqi tuɣal armi tewweḍ ɣer wayen tessaram. Imi d tadist n ccuq, tameṭṭut tettḥadar iman-is nezzeh nezzeh, ula d imečči, tettḥizi tettbuddu kra yellan d tunṭict i yiman-is. Asmi tewweḍ tadist ɣer taggara n urfud, terba neɣ turew-d, terna-d ɣur-s taqcict. Ferḥen at wexxam, lferḥ d ameqqran. Ih, ɛemren-as urar bedda tferrjeḍ. Zlan aɛejmi, newlen seksu, ɛerḍen-d akk medden, lḥaṣun kra ur ixuṣṣ. Lemmi ɛeddan kra iseggasen, taqcict temɣur-d akka kra n ciṭṭuḥ, tuɣal tetteddu d gma-s tikwal ɣer lexla. Gma-s-nni, Ɛemru yemma, irra ɣur-s lwelha. Yufa-tt tḥemmel ad tezzi ala anda llan yeɣsan akked imirṭusen. Oh, yewhem deg-s d acu d taqcict-a. Lemmi d yiwen wass, inna-yas-d i yemma-s. Inna-yas: "A yemma, taqcict-a-inu ur temmug ara am teḥdayin nniḍen." Yemma-s terra-yas-d, tenna-yas: "Ahat bdant-k tismin." Ssin d asawen, deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan ad ttwilhen at wexxam, atan ixuṣṣ-asen uyaziḍ, atan ixuṣṣ ugdul, lameɛna ur tt-rrin ara akk ɣer teqcict-nni. Yiwen wass yiḍen, tedda daɣen nettat akked gma-s ɣer lexla. Lammi wwḍen, netta yecɣel d usnufres, nekkni neqqar-as asnubrez, ma d nettat tezga di lmendad n wulli. Akken kan i twala gma-s iɣfel, tneggez ɣef yiwen izimer d amecṭuḥ, teṭṭef-it-id ad tečč-it. Adɣa izimer-nni isker-d akk ddunit s usbeɛbeɛ, taqeṭɛit-nni n wulli tenhewwal terwi. Mi d-ittwalleh Ɛlu yemma, iwala-tent akken ttmirwalent, ittɣil d uccen i d-ikecmen ɣer tqeṭɛit. Yuzzel-d imir amecwar ad iwali d acu iḍran akka. Iwala-d imir weltma-s teṭṭef-d izimer. Iɛedda iɛeyyeḍ fell-as. Inna-yas: "Serreḥ-as i yizimer a deɛwessu." Tinna terra iman-is am akken ur iḍru acemma. Tenna-yas: "D turart kan i tturareɣ yid-s. Iɛjeb-iyi mi d amecṭuḥ yerna yezyen." Lammi d tameddit mi d-uɣalen ɣer uxxam, imla-yas-d i yemma-s tadyant yeḍran. Inna-yas: "A yemma, aql-i nniɣ-am-d. Taqcict-ihin d tteryel, ilaq ad tt-nṭebber." Yemma-s terra-yas-d. Tenna-yas: "Yah, nekk ur tt-id-sɛiɣ ara armi qrib ad cibeɣ, tura tebɣiḍ ad tt-nɣeɣ, awer tawḍeḍ." Ɛlu yemma iɣaḍ-it lḥal, inna-yas: "Ihi imi akka nekk ad ruḥeɣ." Dɣa iruḥ ibeddel tamurt, ileḥḥu, iteddu, iteddu, armi yewweḍ ɣer yiwen umkan, iwala-d akka yiwet n tɛecciwt neɣ agerbi iteffeɣ-d deg-s ddexxan. Netta ladɣa ixax deg ɛeyyu, illuẓ, tamurt ur yessin ara, dɣa ittmeslay akked yiman-is. Inna-yas: "Lxetyar ur t-sɛiɣ, ad rreɣ kan ɣer dihin, ma ufiɣ imdanen ad qqimeɣ yid-sen, ma yella d lewḥuc dɣa yeččen." Armi yewweḍ zdat-s, ibedd ɣer tewwurt. Iɛedda issawal, iɣɣar: "A bab n uxxam! A bab n uxxam!" Kra kan akka, isla-d i wi s-d-irran. Inna-yas: "D anwa akka i ɣ-d-issawalen? Menhu d wagi i ɣ-d-iɣɣaren?" Ɛlu yemma irra-yas-d, inna-yas: "D nekk a yemma, d nekk, d amsebrid, ldi-yi-d tawwurt." Ifreḥ nezzeh nezzeh mi yufa ziɣ d imdanen, meqqar ad iqqim ad isteɛfu ɣur-sen. Ihi teldi-yas-d tawwurt, ikcem, yufa-tt d tamɣart d tagellidt, d taẓawalit. Iman-is kan i tettili, ur tesɛi ḥedd ala Rebbi. Dɣa tesɛa daɣen taɣaṭ, tettidir s wayen i teẓẓeg deg-s d ayefki. xersum teldi-yas tawwurt ikcem-d, tefka-yas-d tabuqalt neɣ taqbuct uyefki. D acu kan, ayefki-nni d aberkan, d lewhayem, deg wasmi d-ilul ur iẓri ayefki akken d aberkan. Iɛedda isteqsa-tt, nni-as: "Acuɣer akka ayefki-ayi d aberkan a yemma?" Tin terra-yas-d, nni-as: "Ih, susem kan a mmi, awah ad ak-ḥkuɣ. Nekk aql-i iman-iw ay ttiliɣ a mma Ɛziza akken tettwaliḍ, yiwen ur t-sɛiɣ zdat-i d amɛawen, tizmert ulac, akken ara ssufɣeɣ taɣaṭ-iw ad tkes neɣ ad teṭwi deg lexla, yal amkan anda ara ɛeddiɣ ad d-iɛeyyeḍ fell-i bab-is. Tamazirt ihin n tuccent, tihin n tileft, amadaɣ ihin n yizem, lḥaṣun yal amkan isɛa imawlan-is. Terra-yi tmara imir ttakeɣ-as iɣed ad tečč-it, d ayen i ǧǧan ay tetteẓẓeg ayefki d aberkan." Irra-yas-d imir Ɛlu yemma, nni-as: "Ihi anef kan tura yemma, aɣbel deg-i." Ikker fell-as azekka-nni kan ibges-d ɣer lexla. Tuccent-nni infa-tt, tileft-nni inɣa-tt, izem-nni daɣen kifkif iqerṭ iziɣer-is. Lḥaṣun kulci yuɣal n temɣart, tkess neɣ teṭṭeggi anda s-yehwa. Taɣaṭ-nni tuɣal d taqeṭɛit, ayefki-nni yuɣal d acebḥan, d amellal, ussan gerrzen d aya kan. Akken, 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 armi d yiwen wass n wussan n Ṛebbi, Ɛlu yemma ileḥḥu, iteddu deg lexla, ittseṭṭaḍ. Kra kan akka, iwala-d tarbaɛt n yizmawen d imecṭuḥen, iban-d fell-asen laẓ. Iɛedda isteqsa-ten, inna-yasen: "D acu akka i ken-yuɣen? Amek akka armi telluẓem?" Rran-as-d, nnan-as: "Ih, acḥal aya ur nečči nneɛma n Ṛebbi, truḥ yemma-tneɣ ad teṣṭaḍ, nerwa tarajut deg-s ur teqqil ara." Inna-yasen Ɛlu yemma: "Anfet-as ihi tura, d nekk ara wen-d-yawin d acu ara teččem." Netta yuɣ lḥal iṭṭef-d yiwet n teɣzalt, iruḥ iwwi-yasen-tt-id, ifka-yasen-tt. Ččan lammi ṛwan, rnan ǧǧan-as-d i yemma-tsen amur-is. Lammi d asmi tewweḍ yemma-tsen, tenna-yasen: "Ulac a tarwa, ur wen-d-wwiɣ kra, anagar tazermemmuyt ay d-ṭṭfeɣ." Widak rran-as-d, nnan-as: "Dayen a yemma, nečča nerwa, nerna neǧǧa-yam-d amur-im, ha-t-ay ɛedda ad teččeḍ." Yemma-tsen mi teẓra lxir-nni kan incerreh wul-is, tefreḥ. Tenna-yas: "Ad s-ibarek Ṛebbi wa yi-kksen akka laẓ i tarwa-w. Ɛuhdeɣ Ṛebbi awah ad ẓrent wallen-iw arma fkiɣ-as-d ayen i d-icreḍ, ɣas d yiwen deg-wen." Netta yuɣ lḥal din i yeffer deg yiwet n tama. Akken kan i d-isla i yimeslayen-nni, iffeɣ-d issken-d iman-is. Nni-as: "Ihi wellah ar d nekk." Tɛedda terra-yas-d tsedda-nni. Nni-as: "I d aɣ-d-tassuter ayen i k-yehwan ad k-t-id-fkeɣ." Win imir icerṭ-as-d ad s-tefk sin n warraw-is. Tasedda-nni ur tebɣi ara, ur thewwen ara ad tefk arraw-is. Nni-as: "Ɛah, awah ur fkiɣ ara lɛahd i Ṛebbi, wellah ar d ak-ččeɣ ad rnuɣ ad ččeɣ tamurt ɣef wacu i tettedduḍ. Meɛna tura mi d-briɣ deg limin, ruḥ awi sin i tebɣiḍ." Zik akka, win ifkan lɛahd i Ṛebbi ulac tuɣalin ɣer deffir. Tenna-yas: "Aql-in ad berneɣ aqerruy-iw ur ten-d-ttwaliɣ ara mi ara ten-tawiḍ. Meɛna lukan ad sen-d-sleɣ neṭqen-d ad ččeɣ aqerruy-ik." Ɛlu yemma iger imir ifassen-is iddem-d sin, islef-asen neɣ isleb-asen s ufus-is s leɛqel leɣten, ur t-ugaden ara imi tuɣ yefka-yasen yakan ččan uqbel. Lḥaṣun iddem-iten-d ur d-nṭiqen lemmi ten-d-issaweḍ ɣer uxxam. Xerṣum iṛebba-ten-d yiwet n tterbeyya iman-is, yiwen isemma-yas Ḥremram, wayeḍ isemma-yas Zermram. Ihi iṛebba-ten, isleɣmuy-iten neɣ iderrib-iten, iselmed-asen kra yellan lemmi uɣalen ttaɣen-as awal, fehmen merra i wayen i sen-d-iqqar ɣas s wallen. Akken, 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 armi d yiwen wass, inna-yas i temɣart-nni, inna-yas: "Aql-in a yemma tura ad ruḥeɣ ad sfiqdeɣ ɣef yemma amek tella, ad m-d-ǧǧeɣ izmawen-agi ad ilin yid-m. Ma twalaḍ kan tteḥdiqiren neɣ ttḥerḥizen, ldi-yasen tawwurt ad ffɣen, ḥṣu belli d nekk i sen-d-issawlen, nekk i sen-d-iɣran." Iruḥ imir, armi yewweḍ kan ɣer taddart yufa taswiɛt tessewḥac. Win irewlen irwel, win immuten immut, uletma-s-nni tteryel texdem afernas, ur teǧǧi kra. Lmal tečča-t, ula d imdanen llan wid i tečča, anagar wid irewlen i iselken. Ma d yemma-s, mazal-itt akken tegguma ad temfaraq d yelli-s. Lameɛna ɣer taggara, tezzi tezzi lammi teqqel f yemma-s tenɣa-tt. Dɣa akken kan i tebda tettett-itt, gma-s ijba-d fell-as, ikka-yas-d tawwurt. Inna-yas: "D acu i txeddmeḍ akka a lweḥc?" Tin terra-yas-d. Tberrez fell-as kan ad tt-id-teṭṭef-it, netta ikka deg imi n tewwurt. Lammi tt-id-teṭṭfer-it winna yerwel yuli ɣer tezdayt, ttejra n ttmer. Tuɣal imir ɣer uxxam, teddem-d tagelzint neɣ tacaqurt. Tebda tekkat deg tezdayt-nni i wakken ara tt-id-terẓ-itt, ad tt-id-tesseɣli-t, ad tt-id-teṭṭef-it, ad tečč-it. Ɛlu yemma issawel iɣer i yizmawen-is. Inna-yasen: "A Ḥermram, a Zermram, ay aytma-s n weɣrib anda tellam? A Ḥermram, a Zermram, ay aytma-s n weɣrib anda tellam?" Ɣas akken ibɛed nezzeh fell-asen, lameɛna slan-as-d. Izmawen-nni imir ttḥdiqiren, zehhren. Tamɣart mi ten-twala akken kan teldi-yasen tawwurt. Widak imir ruḥen-d s tazzla ɣer tama-nni ansa d-slan akken i ṣṣut-nni. Ttazzalen, ttazzalen, imezwura d lberq, ineggura d aḍu. Lḥaṣun mi d-wwḍen ufan-tt-id qrib ad tesseɣli tazdayt-nni. Neggzen imir fell-as s yiwet n tyita, yiwen isseɣli-d allen-is, wayeḍ ikkes-d ul-is. Teṭleq imir deg lqaɛa temmut. Iqqim imir ittru aṭas ɣef yemma-s tɣaḍ-it. Ssin akkin ikker fell-as imṭel-itent deg yiwen uẓekka, yemma-s d yelli-s n ccuq ɛzizen fell-as. Ma d Ɛlu yemma, iwwi-d izmawen-is, yuɣal-d ɣer tmurt-nni anda iǧǧa tamɣart-nni, ikemmel tudert-is yid-s. Tuɣal daɣen taddart-nni teɛmer akken tella, uɣalen-d imezdaɣen-is ɣer yexxamen-nsen. Tamacahut-iw tefra, am uɛeqqa di tferka. Gar lemɛani ara d-nefhem deg tmacahut-agi, tamezwarut, ameyyez qbel aneggez. Twalam tameṭṭut-nni amek i terɣa bac ad tesɛu taqcict s iɣil, dɣa alammi tt-id-tesɛa tuɣal d nettat i d ssebba n lmut-is ɣer taggara. Ihi mačči ayen i nessaram akkit ilaq-aɣ neɣ ilha-yaɣ, tikwal ahat d ayen i nettmenni akken i nessaram ara ɣ-d-yawin tawaɣit. Tis snat, yir tterbeyya tettawi ɣer yihwah. Tteryel-nni asmi tella d taqcict tefka afus fell-as yemma-s. Acḥal d abrid i s-d-iccetka mmi-s ɣef wayen iẓra ur ttumin-it ara, tettḥami-d ɣef yelli-s, bezzaf i s-teldi tiṭ. Awah tṛebba-tt deg temẓi, tɛella-s tilisa, tilaq ur tettuɣal ara akken d lweḥc ɣer taggara. Yir tterbeyya deg temẓi tettuɣal d tuffɣa i ubrid ɣer temɣer. Lmeɛna tis tlata, Ɛlu yemma ixṣer yemma-s, uletma-s, taddart-is, lameɛna ur ifcil ara. Iruḥ ɣer temɣart, iṛebba-d ɣur-s sin yizmawen, ibna-d tudert-is s wadda. Ihi lmeɛna n wawal, deffir yal axeṣṣar, s ṣṣber, d lǧehd, d nnif, d tirrugza, izmer umdan ad d-irnu ad d-ibnu tudert-is s wadda, ad d-yuɣal d amaynut. U mazal, u mazal lemɛani nniḍen deg tmacahut-agi. Nessaram win i d-ifehmen kra deg-sen zzyada, ad t-id-yaru deg les commentaires. Surfet-iyi kan ayetma yessetma, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, bɣiɣ kan ad ken-d-wellheɣ ɣef umaynut n YouTube. Akken tɛelmem deg wayen iɛeddan, win ara ittekkin ad ixdem abonné i la chaîne YouTube, yal tikkelt ara d-issufeɣ la vidéo d tajdidt, d tamaynut, ad wen-d-ceyyɛen les notifications, ad ken-sɛelmen belli la chaîne flantiya tessufeɣ-d la vidéo d tajdidt ad tt-walint. Meɛna tura xaṭi, YouTube tura deg ssa d tasawent iqqar-awen, win ara ittekkin deg la chaîne YouTube ad s-iɛell abonné, lameɛna ur idum ara yettwali les vidéos-ines, ur idum ara ixeddem-d les j'aime, yettkumunti-d, yettpartaji, ad ken-ḥesben belli ur wen-teɛjib ara la chaîne-agi. Donc, ad ḥebsen ur wen-d-ceyyɛen ara les notifications. C'est pour ça ussan-agi remarquiɣ neqsent mliḥ mliḥ les vues, wernu deg wayen iɛeddan yakan ẓẓareɣ daɣen-nni, ayetma, yessetma i yeṭṭafaren la chaîne-nneɣ Issin TV, qqaren-iyi-d acuɣer akka i la tḥebseḍ deg YouTube? Acḥal aya ur nwala ara les vidéos-inek, nekk la d-ɣur ḥebbseɣ ara. Ssebba d ssehwat i sehhun ur xeddmen ara les j'aime, c'est pour ça ur wen-d-ttalin ara les vidéos-inu, ur ten-teẓẓarem ara. D aya kan i bɣiɣ ad ken-d-wellheɣ ayetma yessetma, i wakken ara ndum lwaḥi, i wakken ara ɣ-tefkem afud ad nkemmel deg leqdic-agi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ayetma yessetma, imi tellim yid-neɣ almi d taggara n tmacahut-agi. Ssarameɣ tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.